Sada motor disura magulang tu lombang di topi dalan na adong di Sipitu-pitu, Kecamatan Tampahan, Kabupaten Toba, di ari Kamis tanggal 12 na salpu. Alai marhite hatorangan ni Amang Pontas Batubara, Kepala BPBD Kabupaten Toba, ndang adong motor na magulang tu lombang i. Di topi dalan i tarbereng do simin matolbak jala hira na ditombo motor. Raba di lombang i pe mapopo hira na diulos motor, alai ndang adong tarbereng manang aha di toru hinorhon bagas ni lombang i. Sian hatorangan ni Amang Johan Pangaribuan, manogot ni ari mamolus do nasida sian dalan i, alai bagak dope simin na di topi dalan i. Tadi pagi saya melihat situasi ini belum ada, dalam artian tembok ini masih utuh. Nah, ya, ketika saya melihat ada kerumunan, saya lihat tembok ini sudah roboh akibat benturan dan bekas seperti diduga mobil masuk dalam jurang ini. Di ari Kamis borngin ro do petugas sian BPBD marnida na masa di inganan i. Jala didalani angka nasida do tu toru ni lombang di borngin ni ari, alai ndang adong tarbereng ni nasida motor di toru ni lombang i. Tidak ditemukan jenazah atau bangkai mobil di bawah, di dasar jurang. Bekas tembok yang ditabrak itu ada di dasar jurang. 400 meter dari sungai itu. Dari atas. Dari atas, dari atas, 400 meter, ya. Tidak, karena kita sudah sampai di dasar. Sudah sampai sungai dasar. Itu di bawah. Tidak ada sungai. Tidak ada apa-apa, kecuali tembok yang tertabrak oleh mobil itu. Disura do holan simin i ditombom parmotor, alai ianggo motor na manombom simin i ndang dohot magulang tu lombang. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.